Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w mieście, które jest w tym roku europejską stolicą czegoś. O, dobrze, że nie zamknąłem kluczyków w środku, bo już mi się to kiedyś zdarzyło. A czego, to zaraz wam opowiem. Miasto to jest stolicą kraju, w którym Polska była bardzo mocno związana przez wiele, wiele lat. Mówi się tu w jednym z najstarszych języków na świecie. I w mieście tym żyje 1/5 mniej więcej społeczeństwa kraju. Czyli to tak jakby w Warszawie żyło tak z 6 milionów, 7 milionów ludzi, a żyje 2. Jesteśmy, kochani, w Wilnie. Wilno jest w tym roku europejską stolicą jarmarków bożonarodzeniowych, czy jakoś tak. A dziś jest 13 grudnia i dziś jest jakby drugie Boże Narodzenie, czyli dzisiaj jest taki specjalny dzień w ramach tego całego jarmarku wileńskiego, który będziemy dzisiaj zwiedzać, którym pokazują, którym robią takie testowe Boże Narodzenie, czyli jest kumulacja wszystkich atrakcji, jakie tylko przez cały miesiąc na tym jarmarku są. Jest jakaś lokalna waluta świąteczna, jest jakiś piernikowy autobus, mnóstwo innych koncertów, jakichś wydarzeń tutaj na całym Starym Mieście, więc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Zajechaliśmy sobie w nocy, do Wilna się jedzie, wiadomo, z Warszawy bardzo szybko, bo to myślę, przebijając jeszcze przez całą Warszawę jedzie się 5 godzin, więc biorąc pod uwagę, że do Poznania jedzie się często 3,5, to właściwie jest na weekend super wyprawa. Więc dojechaliśmy w nocy, jeszcze po drodze zgubiliśmy wycieraczkę, żeby nie było bez przygód na autostradzie, ale na szczęście udało się jakoś dopasować na stacji benzynowej, a padało, żeby było jasne. Więc jadąc przez trochę na oparach i głębokim zasięgu oraz bez wycieraczki w deszczu w nocy było ciekawie. No, ale wracając do głównego wątku, czyli Wilno. Zaparkowaliśmy bardzo blisko w sumie centrum, dlatego że tutaj już przede mną widać to wzgórze Gedemina, ono się chyba nazywa, z tą wieżą, więc to już jest właściwie teren Starego Miasta, na które właśnie wchodzimy. Jeszcze nie będziemy pewnie szli na sam jarmark teraz, tylko idziemy coś zjeść na śniadanie. A potem, ostatnio jak byliśmy w Wilnie, to nie starczyło nam czasu, żeby pójść do Muzeum Techniki, z którego jest fajny widok na Wilno. No i to taki podobno nasz Kopernik, coś takiego. Więc zobaczymy to. A potem udamy się po zmroku już na Stare Miasto, wczuć się w klimat świąteczny. Weszliśmy teraz na powiedzmy, taką ulicę handlową, taką starego typu, coś jak u nas Nowy Świat. Natomiast Wilno jest ogólnie, sprawia wrażenie takiego całkiem nowoczesnego miasta, bo wczoraj jak wjeżdżaliśmy w nocy i to było 2, 3 nad ranem, więc było pusto, ale przejeżdżając tymi głównymi arteriami widać było całkiem sporo wieżowców, może nie tak aż wysokich jak w Warszawie, ale jednak fajnie rozświetlonych w nocy i naprawdę robiło to nowoczesne takie wrażenie fajne. To od tej strony nigdy nie widziałem Wilna, chociaż w Wilnie już byliśmy. Natomiast w sumie nie jechaliśmy przez Wilno w nocy. Zawsze trzymaliśmy się tutaj tej części Starego Miasta. No i teraz idziemy zjeść. Znaleźliśmy fajną kawiarnię z klimatem, który lubimy. Także zaraz zobaczycie. A potem musimy jeszcze kupić mi rękawiczki, bo oczywiście nie wziąłem. No więc tyle nas było. Chcieliśmy pójść do kociej kawiarni, ma którą bardzo wysokie oceny, natomiast okazuje się, że dzisiaj o godzinie jest 11, nie ma już miejsc na dziś. Że po 20 jakoś, że są chyba 2 wolne miejsca i rezerwuje się online i tak samo, bo na jutro trzeba rezerwować online, więc chyba to jest duża atrakcja tutaj, także idziemy szukać gdzie indziej czegoś do jedzenia. Sweet Love Cafe. Mega ciekawe miejsce, bo klimat jest taki hinduski, ale jednocześnie świąteczny. Jest to wszystko przystronne. Fajnie wygląda. Bardzo, bardzo fajna, klimatyczna knajpka. I nie trzeba rezerwować rok wcześniej miejsca, bo już sprawdziliśmy tutaj w międzyczasie, że jest... Wiesz co, czekaj Ola,
tam i w prawo i tam do tego placu dojdziemy. Czy na to wzgórze idziemy? To ten market już może być. To chodźmy na market, dobra. A co jest bardziej po drodze, czy... Ale market, w sensie to więzienie, mówisz? No. To więzienie jest daleko tam, a wzgórze jest tu blisko. No to chyba najpierw powinniśmy iść na ten No market, tak? tak? No dobra, I to później idziemy tam. wracając, wiesz... Dobra. Dobra, no, tak, to odnośnie planów później. Więc jest to mega fajne miejsce tutaj. Na śniadanko super. Natomiast co do tego Cat Cafe to po prostu trzeba rzeczywiście wcześniej rezerwować, bo cały weekend teraz jest zapchany. Tylko jakieś wieczorem jest, na jutro chyba można coś zarezerwować, ale no i wieczorem to są inne atrakcje, więc bez sensu. W ogóle to zawsze mam problem z nagrywaniem w takich pomieszczeniach, gdzie siedzą inni ludzie przy stolikach, żeby coś nagrać. Więc jakby tylko zobaczycie urywki tego, co zjedliśmy. W sumie śniadanie zapłaciliśmy za kanapkę, tost takiego i gofra i 2 kawy. Zapłaciliśmy 27 euro, więc no, jak wiecie, no, typowe europejskie ceny eurowe. Ani to tanio, ani jakoś szczególnie drogo jak na... Chociaż może i na Litwie by się człowiek spodziewał, jednak, że wschodnia Europa to jednak trochę taniej niż zachodniej, ale w euro to wszystko to samo. No, może się z czasem przekonam i nauczę mieć gdzieś to, że ktoś inny słucha i co mówię i że nagrywam i mnie to nie będzie krępować, ale na razie jest jak jest. Dzień dobry, McDonald's litewski. Przystrojony, oświetlony. Zaraz zobaczymy, co tu w środku mają lokalnego. Chyba też tu mają coś w rodzaju drwala. Czyli jest z żurawiną i z wieprzowiną, frytki takie nasze, okej. Jesteśmy po śniadaniu, więc raczej nic nie będziemy. O, McRib, to jest ciekawe. Filet o fish. Też ostatnio u nas wrócił. To jakieś coś... Okej, jakiś mały wrap. Okej. No okej, czyli widać, że chyba coś w rodzaju drwala tutaj jest. Desery. O, jest też mini McFlurry. Są spoko. Mini McFlurry? Spoko. Idziemy? W sumie to już od dawna nawet nie próbujemy za bardzo w tych McDonaldach, tych lokalnych rzeczy. Do Tigera możemy wejść. Dobrze. Natomiast cały czas nam to zostało, że zawsze jak jesteśmy w jakimś kraju, to sprawdzamy, co w tym McDonaldzie mają. Nie, no czasem próbujemy też. No czasem, ale to raczej kiedyś było częściej, to ostatnio to już raczej nie próbujemy, chyba że coś nas rzeczywiście zainteresuje i akurat jesteśmy w miarę głodni, nie? Ale tak, no to już do samego próbowania już chyba przeszło. W międzyczasie zmieniliśmy trochę plany, bo mieliśmy iść do Muzeum Techniki tam, natomiast doszliśmy do wniosku, że chyba jakby jak się wygląda to jak Kopernik, to powiedzmy, że jak nie będziemy mieć co robić, to może się przejdziemy, ale na razie nie jest to największa atrakcja. Natomiast ten taras widokowy, który tam był tą atrakcją, którą nas ściągał, okazuje się, że tam jest wzgórze obok nad Starówką, które w sumie jest nawet chyba wyższe, więc pewnie będzie to samo. A zamiast tego Muzeum Techniki idziemy teraz do dawnego więzienia na Łukiszkach, jakoś tak, 2.0. I to więzienie zostało przekształcone kilka lat temu w centrum kulturalne. I podobno teraz w okresie zimowym, tym świątecznym, jest tam jakiś taki też świąteczny market, więc idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Trzeba przyznać, że jak na więzienie to całkiem imponujący gmach. Kopuły, jakieś takie, tu elewacja, cegiełki, kolumny. Kurczę. Po głębszym przemyśleniu to chyba musiała być jakaś więzienna cerkiew albo coś takiego, bo tu właśnie i witraże i widać na tych kopułkach jakieś ułamane, te takie pozdejmowane, jakby tam były kiedyś krzyże. Dobra, idziemy do środka zobaczyć. No jakiś tam klimat nawet jest, bo to
Widać te okna cel, tu wszędzie stoją choinki dookoła, jakiś bar, ten samochód z prezentami na dachu za mną. Oczywiście świąteczne jelenie pomarańczowe Jagermeistera. Tu chyba coś wieczorem się musi dziać, bo tu są jakieś... Bo tu jest właściwie food hall taki. I są drogowskazy. Co to? Budka, restauracja, bar. Okej, czyli to jest taki właściwie, można powiedzieć, że taki food hall. Bo tu dalej już chyba przejścia nie ma. Okej, miejsce nieduże, ale klimat fajny i myślę, że jak się tu przyjdzie wieczorem, to te mury, te więzienne, to musi, pewnie są lampkami, jakoś to wszystko jest oświetlone, to musi fajnie wyglądać. Tu jest taki mały, niepozorny bar w kącie w tym więzieniu. Zobaczcie, co tu się dzieje. To jest normalnie jakby jakieś takie patio to więzienne. Nie wiem, czy w ogóle słychać to, co mówię, bo jest bardzo głośna muzyka, ale wygląda to grubo. I tam muzyka też taka trochę psycho, jak na Święcie Zmarłych w Meksyku. Ale tu jest... Aha! I tu są łazienki zrobione chyba w jakichś izolatkach, w celach. Tak. Tu są... No tak, tu są cele, tu jest wejście na górę i tu... A, i tu jest ten kiermasz! Dobra, czyli tutaj jest ten, czyli tutaj Jednak coś jest. Tak, czyli tu jest ten market cały w takim razie. No dobra, to oglądamy, co tu jest. I tu jeszcze gdzieś na górę można wejść, ale to zaraz. No dobra, czyli to jest taki powiedzmy ekologiczny kiermasz. Czyli tu mamy jakieś, wiecie, miody, kadzidełka, suszone owoce tutaj w słoikach. Czekolady jakieś z naturalnego kakao, soki świeżo wyciskane i tak dalej. I sosy ogóle. Ale fajny, klimat fajny, mega fajny. Dobra, idziemy dalej, i tu jeszcze gdzieś na górę chyba można pójść. Idziemy dalej, jesteśmy na górze teraz. I tutaj jest normalnie dyskoteka. I tu są jeszcze kolejne poziomy wyżej. Kurde, kiedyś to nawet więzienia były z rozmachem budowane. Mozaika na podłodze, mozaika na ścianach. Kula disco, się świeci wszystko. To dobra impreza tu musi być. Okej, tu jest jeszcze coś za zamkniętymi drzwiami. Aha, bo tu można to normalnie zwiedzać, bo to jest oczywiście też stare więzienie, więc widziałem, gdzieś tam było możliwość wycieczek z przewodnikiem wykupienia, więc pewnie teraz tutaj pokazują grupie cele, albo zamykają ich na 25 lat. A tu pewnie pokój jakiegoś kierownika. No dobra, to takie cele to rozumiem. Tu wyżej coś myślisz jeszcze jest? Nie, też chyba zobaczę jeszcze. Nie, tu już jest zamknięte. Dobra, to wychodzimy. No, mega fajne miejsce. Warto tu przejść w tym okresie świątecznym i w świątecznym to na pewno, nie wiem jakie są pozostałe części roku. Natomiast pewnie, nie wiem czy nam się będzie chciało, bo to jest kawałeczek od tej głównej części Starego Miasta, ale jakby nam się chciało, to może później tu zajrzymy jeszcze wieczorem, żeby zobaczyć jak to wygląda wieczorem. Coś czuję, że dzisiaj może być dobra impreza. Przechodzimy jeszcze raz przez to patio i wychodzimy na dwór. Tu jest wyjście, tu jest wyjście. To jest chyba herbata z prądem jakaś jedno. No dobrze, więc zamówiliśmy dwa drinki, które nie wiemy kompletnie czym są, bo były nazwane Comfort, czyli to. Wygląda na to, że jest to jakaś herbata pewnie z wkładką. Z wkładką, ale bardzo dobra herbata. A drugi to jest jakiś drink z whisky i też jest drink z whisky na gorąco. Takie cynamonem. Cynamon? Dobra, weź na to. No, siedzimy sobie na dziedzińcu wieży głównej więzienia, więc dementuję, że ma to cokolwiek wspólnego z cerkwią. Bo ta kopuła jest tam, nad nami. Nie no, tu klimat ekstra, tu
To trochę jak te poranne takie rave w Warszawie śniadaniowe, co ludzie przychodzą na śniadanie i leci muzyka tak głośno. Więc tu chyba jest podobnie. Fajne miejsce. My pijemy sobie drinka, potem lecimy dalej na wzgórze Gedemina i tam patrzymy sobie trochę na miasto z góry. Ale bez drona, bo latanie dronem jest tu w tej chwili ryzykowne, bo jest stan wyjątkowy, dlatego że na Białorusi cały czas latają balony z nie wiadomo do końca czym, więc od chyba tygodnia jest wprowadzany na Litwie stan wyjątkowy, więc doszliśmy do wniosku, że latanie dronem tutaj nie będzie najlepszym rozwiązaniem. Zwłaszcza, że jest impreza masowa, to jest ten jarmark i to jest w ogóle kulminacja jarmarku, więc coś ma się dziać to dzisiaj. No dobrze, więc odsiedzieliśmy swoje, wychodzimy czyli daje nam przepustka na wolność. Wypiliśmy sobie po tym drinku i idziemy dalej. Jeszcze raz powtarzam, miejsce warte odwiedzenia. Pewnie w lecie też jest fajnie. Wstęp tu jest w tym momencie wolny, tam przy wejściu jest jakaś taka kasa jakby biletowa, więc nie wiem, czy to jest chyba do tego zwiedzania jakby z samych murów i środka więzienia, natomiast tak jakby na ten dziedziniec do tej knajpy, do tej części takiej kiermaszowej, jarmarkowej wstęp jest za darmo, nikt tego nie pilnuje, także pięknie wykonane więzienie. Witraże w więzieniu to rzeczywiście jest rozmach. Naprawdę rozmach. Wilno jest chyba miastem, które bardzo lubi chodzić różne uroczystości, dlatego że ostatnio jak tu byliśmy, to zupełnym przypadkiem okazało się, że akurat tego dnia odbywa się jakaś wielka polska parada z okazji uchwalenia Konstytucji 3 maja. Było wszędzie pełno turystów z Polski, pełno Polaków, akcentów polskich, flag, gadżetów itd. A teraz jest to ta europejska stolica jarmarków i oni do tego naprawdę podeszli bardzo, bardzo poważnie. A jak poważnie, to już wam pokazuję. No więc jesteśmy posiadaczami prawdopodobnie najmłodszej i najmniej popularnej waluty w Europie. Wygląda tak. I to jest szyszka, czerwona szyszka, którą wydają w Wileńskim Banku Świątecznym. I to jest taki projekt, w którym tam za wypełnienie jakiejś ankiety dostaje się taką szyszkę i jest cała mapa, lista różnego rodzaju lokali, knajp, sklepów i tak dalej, w którym każdy z tych lokali można tą szyszkę po prostu wymienić na coś, na drinka czy na jakieś inne rzeczy, które dana lokalizacja proponuje w zamian za tą szyszkę. Więc potem sobie pewnie pochodzimy, zobaczymy, co za tą szyszkę można dostać. No, pewnie najczęściej jest to jakiś tam drink czy gorąca czekolada, tego typu rzeczy. Więc naprawdę poważnie podchodzą do sprawy. Fajna inicjatywa. Dodatkowo, co nie wiem, czy wiecie, ale już w zeszłym roku na pewno, nie wiem, czy było to wcześniej, ale w tym roku też to działa, że do Wilna możecie z Warszawy pojechać specjalnym świątecznym pociągiem, który ma wagony, które są przystrojone świątecznie, ma choinki, lampki, jakieś tam prezenty popakowane, paczki i tak dalej. I taki pociąg kosztuje z Warszawy bodajże około 25 euro w jedną stronę. Więc myślę, że to dość ciekawe. I trzeba podobno rezerwować z dużym wyprzedzeniem, bo te bilety się dość szybko rozchodzą, więc nie wiem, czy jest to jeszcze wykonalne teraz w tym grudniu, ale na przyszły rok na pewno jakiś teatr. Ale na pewno na przyszły rok warto sprawdzić, warto się przygotować, bo to może być ciekawa i klimatyczna podróż, zwłaszcza gdyby dopisała pogoda i był śnieg za oknem. Natomiast patrząc... I tam jest dokładnie to w ten sposób zrobione, że jedzie się PKP do granicy polsko-litewskiej i na granicy polsko-litewskiej przejmuje to pociąg właśnie ten świąteczny do Wilna już litewskiego operatora i tamten jest przystrojony. I to niby z przesiadką, ale ponoć ta przesiadka jest bardzo, bardzo sprawnie zorganizowana, także to się tylko wskakuje i jedzie dalej, więc wszystko jest zrobione fajnie pod turystów z Polski właśnie po to, żeby ściągać ich tymi atrakcjami do Wilna w tym okresie bożonarodzeniowym. Także mega ciekawe inicjatywy tutaj są. Pewnie jeszcze jakieś dzisiaj zobaczymy. A teraz kontynuujemy spacer i dochodzimy z powrotem do głównego placu tego katedralnego. Miniemy go i idziemy pod górkę. Główna droga wejściowa teraz na to wzgórze jest w przebudowie, więc jest tu jakieś boczne takie wejście.
trochę stromsze. Także idziemy dookoła na górę, ale znowu mijaliśmy ten parking przy samym wzgórzu i znowu jest kolejka samochodów, więc nie da się tutaj zaparkować, zwłaszcza kamperem, który ma 7 metrów długości. Także dobrze zrobiliśmy, że w ogóle się tutaj nie pchaliśmy, bo my stoimy, w sumie nie wiem, czy to będzie widać, ale jak jest tam napis Courtyard, to zaraz za tym czarnym budynkiem tam w tle, to już jest jakby nasz parking. I ten parking kosztuje 35 euro za dobę, więc biedy nie ma. Dobra, teraz mamy schody kolejne, jakieś tymczasowe, zrobione. Czyli ewidentnie ta całość jest tutaj przygotowana tymczasowo z tym wejściem. Ale jest też kolejka dla leniwych, można sobie wjechać jak na Gubałówkę, tylko krócej, takim szynobusem, który tam właśnie dojeżdża. Kurczę, w nocy to City wileńskie wyglądało bardziej imponująco niż w dzień, bo rzeczywiście niskie są te wieżowce, bo to chyba więcej jak 20 pięter to nie ma. Ale przynajmniej nie ma Wisłostrady, dwupasmowej drogi wzdłuż rzeki, tak jak w Warszawie, więc jest zdecydowanie lepiej to miasto połączone. Tu jest to Muzeum Techniki, na którego taras, tam rozświetlony żaróweczkami, chcieliśmy iść, żeby zobaczyć panoramę, więc jesteśmy dużo wyżej w tej chwili, więc ta panorama stąd na pewno będzie lepsza. I tak wygląda panorama Starego Miasta w Wilnie. A tam widzimy jedną z tych dzisiejszych atrakcji, to znaczy pociąg tam pomału sunie po Starym Mieście. Zobaczymy go pewnie bliżej. Tam jest dzielnica ta artystyczna Zarzecza. Tu gdzieś mamy tą główną część Starego Miasta z ostrą bramą w oddali. A tam nowsza. Natomiast ta nowoczesna część Wilna jest tutaj po drugiej stronie. Tak jak się tutaj. Tam. I tu mamy właśnie te wieżowce z centrum. No jest to płaskie miasto dość, chociaż na pagórkach położone, więc w sumie to trochę dodaje uroku, ale faktycznie poza tymi paroma wieżowcami, których jest pewnie z 7, to tutaj zbyt wielu wysokich budynków nie ma. Nawet takich jakichś starych sakralnych też, no jest tam kilka takich drobnych wież, ale nie ma tego zbyt dużo. Natomiast na pewno jakby tu słoneczko dzisiaj świeciło, albo byłby śnieg, no to myślę, że widok na to Stare Miasto jest przyjemny i warty zobaczenia. To co, dobra, spadamy na dół, idziemy się chyba chwilę do naszego Hiltona zagrzać i przygotować i wracamy na wieczorną odsłonę Starego Miasta, zobaczyć jak to się prezentuje. Po krótkiej wizycie w kamperze okazało się, że ktoś nas złośliwie zastawił na parkingu. Nie byłby to problem, ponieważ nie planowaliśmy się ruszać z miejsca. Tyle, że okazało się również, że nie chce się włączyć ogrzewanie. Biorąc pod uwagę temperaturę minus 6 stopni, był to pewien kłopot. No i niestety lanie paliwa nie pomogło. Ogrzewanie jest martwe. Co gorsza, przestało wydawać jakiekolwiek dźwięki teraz, więc to już nawet nie jest kwestia tego, że wyrzuca błędy, tylko teraz błędów już nie wyrzuca, ale jednocześnie nie wydaje dźwięków w pracy, więc to chyba nawet gorsza sytuacja, bo nie bardzo wiadomo co z tym zrobić. Żeby było lepiej, no ten samochód, który nas zastawił, oczywiście cały czas tam stoi, więc no teraz byśmy i tak nie wyjeżdżali, dlatego że gdybyśmy wyjechali, to już byśmy całkiem ten jarmark przegapili, bo znalezienie w tej chwili miejsca, zobaczcie co się dzieje, to jest cały czas korek wszędzie. Znalezienie miejsca parkingowego z powrotem, jakbyśmy na chwilę chcieli nawet odjechać, to graniczyłoby już z cudem i pewnie stanęlibyśmy już daleko na przedmieściach, więc to nie wchodziło w grę. No więc idziemy teraz na jarmark i pospacerować, spędzić jednak ten wieczór jakoś fajnie. No i będziemy się zastanawiać, jak wrócimy, co robić, bo oczywiście istnieje szansa taka, że coś tam się przegrzało gdzieś tam, biorąc pod uwagę, że tam coś nie zaskakiwało i rzeczywiście było za mało tego paliwa. No i że to jak to ostygnie, to że zaskoczy. Bardzo
bym chciał, żeby to była ta historia, natomiast trochę myślę, że to życzeniowe myślenie. No istnieje jeszcze szansa, że jest jakiś bezpiecznik, który odpowiada nie za tą jednostkę sterującą, bo on jest jakiś malutki taki ten bezpiecznik, który tam wszędzie piszą, żeby wyciągnąć, bo ma tylko 3 ampery. Tylko że jest jeszcze jakiś bezpiecznik, który odpowiada za całe to urządzenie, które jest montowane pod samochodem, ale tego jeszcze niestety nie udało mi się zlokalizować. Może być tam jakiś reset na tym bezpieczniku coś pomoże, nie wiem, ale biorąc pod uwagę, że w nocy ma być -6 czy -7, to raczej bez ogrzewania tutaj nie prześpimy tego w ten sposób, więc albo będę musiał w nocy coś jeszcze dłubać, albo będziemy musieli dzwonić na policję, żeby scholowali tego gościa, który nas zostawił, albo będziemy musieli, nie wiem, iść do hotelu, ale żeby iść do hotelu, to trzeba spuścić wszystkie płyny z kampera, no bo przecież nie zostawimy przy takiej temperaturze wody w rurach, zarówno czystej, jak i brudnej, zwłaszcza czystej, bo rurki są cienkie. No i ciekawy wieczór się zapowiada. A tymczasem doszliśmy znowu w miejsce tego głównego jarmarku. Wygląda to miło i sympatycznie. Ludzi mnóstwo, więc ciężko tutaj się przebić. Sam ten jarmark to powiedzmy, że jako to miejsce to pewnie nie robi jakiegoś olbrzymiego wrażenia, bo oczywiście jest wszystko ładnie oświetlone i chyba mimo wszystko wygląda to lepiej niż w Warszawie. Natomiast no są po prostu 2 rzędy białych budek, troszkę oświetlonych. Super efekt robi to oświetlenie tutaj nad nami, to rozciągnięte. Przed nami tam jest karuzela oczywiście tematyczna, no i ta wielka choinka i to jest właściwie całość, nie? Tego jarmarku, więc sam w sobie może nie jest on taki imponujący, ale tu diabeł tkwi w tym, że tu jest mnóstwo atrakcji rozsianych po całym mieście. No i mam nadzieję, że jak tam się zagłębimy w Stare Miasto, za chwilę w te uliczki, to że tam będzie fajny klimat. O, są oscypki. Wiesz tam. I to chyba jest jedyna słona rzecz, którą tu można zjeść, bo to co ciekawe i to co różni ten jarmark od jarmarków takich jak mamy w Polsce, to, że u nas są te wszystkie fajdy ze smalcem, kiełbasy, bigosy i tego typu rzeczy. Tutaj, poza tymi oscypkami, które tutaj teraz przypadkiem zobaczyłem, nie widzieliśmy nic na słono. Wszystko jest na słodko w przeróżnych postaciach. Jest nawet mniej jakiegoś takiego rękodzieła, chociaż też trochę jest, ale najwięcej jest stoisk z jedzeniem, ze słodkimi przekąskami różnymi. Dobra. No to idziemy na Stare Miasto w głąb wejść. Zobaczymy jak to wygląda. Takiego wiesz, u nas taki jest festyn, a tutaj przynajmniej wydaje się takie swojskie bardziej. Tak, no właśnie rozmawiamy, że ta różnica pomiędzy Warszawą a tutaj jest taka, że w Warszawie wszędzie są jakieś takie loga firmy, nie? Jest to takie komercyjne mocno, bo jest to wielkie diabelskie koło Coca-Coli, na co trzecim straganie jest jakiś, jak nie Wedel, to Blikle, to coś tam jeszcze innego, że tak jakby, a piekarnie też się, jakieś grzybki, nie grzybki, czy coś takiego, więc to tak takie, no nie jest to takie świąteczne, tylko jakby traktują to wprost firmy jako taki marketing, jako reklamę, więc tu jest trochę pod tym kątem lepiej. Mijamy kolejny tutaj plac i znowu jest pięknie przystrojone. Naprawdę robi to wrażenie. Tam jest jakieś drzewo, które jest zawieszone jakimiś bombkami światełek, więc po prostu wszędzie są światełka. Restauracje super pięknie, wszystkie kamienice są przystrojone jakimiś choinkami, girlandami, światłami. No naprawdę odrobili pracę domową. A i jeszcze właśnie, bo tu jeździ jeszcze w ogóle po Starym Mieście, jeździ pociąg taki, do którego można sobie wsiadać i za darmo też pojeździć.
i specjalnie miasto puściło takie autobusy, które wyglądają, mają takie malowanie piernikowe, jakby były z piernika zrobione. No także bardzo dużo jest takich tematycznych tutaj teraz dzisiaj nawiązań. Jesteśmy nieco zawiedzeni, że nie ma żadnych straganów z jedzeniem normalnym, więc zanurzamy się w coraz mniejsze uliczki. Doszliśmy do... O, jak to jest fajnie. Idziemy w stronę pasażu Senatorii, czy jakoś tak to się mówi. Jest takie miejsce rzemieślnicze mocno. Zresztą jesteśmy głodni, więc chętnie byśmy gdzieś siedli. No ale tutaj już zaczynamy błądzić w tych uliczkach. Patrzcie, jakie tu ładne. Kurczę, fajnie. Fajnie, pięknie to wszystko jest zrobione. No i tutaj dochodzimy do Orient Expressu chyba. Zobaczcie, co tu się dzieje na elewacji. Wow. No. No i to są... To są zdoby. Warszawa przed wojną była... Właściwie Wilno nie dorastało Warszawie do pięt. I brakuje takich miejsc, takich uliczek w Warszawie dzisiejszej. Niestety to wszystko zostało wyburzone i brakuje tego klimatu. Fajnie pochodzić po takim mieście, które ma to wszystko, a tutaj to w ogóle odjechali. Aha. I w kolejne jakieś podwórko weszliśmy, zobaczcie co tu się dzieje. Wszędzie, w każdym zakamarku jest mnóstwo tych ozdób światełek, mnóstwo też ludzi, więc naprawdę wszystko gra. Wspominałem, kampujecie trochę, nagrywacie, są ludzie z podmurzu, więc jeśli byłoby gdzieś miejsce, gdzie ci ludzie mogą siedzieć bliżej, to chyba jest to właśnie to miejsce na powierzchni 9 metrów kwadratowych, 7 stolików, z czego ze 3 są takie dwukołowe przodki, wszędzie dookoła. Także do zobaczenia na zewnątrz. Dobra, wychodzimy z tej mikroknajpki. No kurczę, śnieg zaczął padać. Pięknie, to się jeszcze tego tu brakowało dla klimatu. W ogóle jest tutaj bardzo dużo bardzo dobrze ocenianych restauracji. To też jest w sumie fajne, bo na tej jednej uliczce to tu mamy to Leo, w którym byliśmy, które jest maleńkie, bo po prostu ma z 8 metrów kwadratowych ta sala, ale ma ocenę chyba 4,8. Tam były 30 metrów stamtąd dwie następne, takie też oceny 4,9, 4,7. Tu następne na tej ulicy też są ze dwie takie 4,6, 4,8. Jakieś mega zagłębie chcieliśmy sprawdzać. Także jeśli chodzi o kuchnię, też jest fajnie. Zjedliśmy sobie, jadłem carbonara, Ola makaron jakiś taki truflowy i w sumie zapłaciliśmy za dwa te makarony, dwa grzane wina 44 euro. Same makarony chyba po 14, jak dobrze pamiętam, nie, 16 były, po 16 euro, więc no też znowu, no cenowo to już mówiłem, że jest tutaj raczej europejsko, więc nie tanio. Natomiast jedzenie bardzo dobre. Próbuję sobie przypomnieć, ile zapłaciliśmy za śniadanie, ale to było coś chyba było po 12 euro, czy coś takiego za porcję, nie? Za śniadanie. I kawy. Chyba około 32 euro, czy coś takiego zapłaciliśmy za śniadanie dla 2 osób, czyli dwie kanapki i dwie czarne kawy. Dobra. Wracamy do głównej ulicy, na główny plac, idziemy teraz do Ostrej Bramy, a potem na tą Republikę Zarzecza. No i dochodzimy do zbuntowanej Republiki Litewskiej, czyli Zarzecza. Ten most jest granicą tej republiki i to jest kolejne w sumie ciekawe zjawisko w Wilnie, pomysł właściwie, bo jest to miejsce, które jest stylizowane na, wiecie, taki autonomiczny byt. Tutaj macie właśnie Uzupio Republika, czyli Republika Zarzecza bodajże. Most graniczny tutaj na tej rzece przebiega. Teraz tu w lecie wszystko są fajne stoliki, parasole, tu kiedyś byliśmy, teraz to wszystko jest pozamykane. No i tu jesteśmy na Zarzeczu. I to jest taka dzielnica artystyczna, która
jak to w wielu takich miastach, jak to w wielu miastach jest, że były to zabite dechami dziury jeszcze jakiś czas temu. Natomiast zaczęli się tutaj, jak już było tanio, zaczęli się tutaj osiedlać biedni artyści, bohema, no i zaczynali sobie tutaj tworzyć. Wraz z rozwojem zaczynali skupiać wokół siebie coraz większą uwagę, coraz więcej ludzi chciało żyć tak jak oni, być w tym miejscu, w tym otoczeniu. No i teraz to się zrobiło już takie miejsce atrakcyjne turystycznie. Tutaj też jak się przejdzie kawałek, to oni mają swoją konstytucję, która jest wyryta na ścianie. Są bardzo ciekawe prawa, to polecam sobie poczytać, bo są takie dość oryginalne niektóre. Bardzo fajnie w ogóle jakby sprzedane miejsce w Wilnie, sprzedane w takim sensie jako pomysł turystyczny, marketingowy. Fajne, oby więcej takich rzeczy w miastach. Ale jeśli chodzi o kwestię samego tu jakby klimatu świątecznego, to szczerze mówiąc nic tu za bardzo nie ma. Tak specjalnie tu przyszliśmy, bo spodziewaliśmy się, że może będzie jakoś tutaj interesująco, ale jak widać jest to właściwie wymarłe miejsce o tej porze. Co? No, także chyba zawracamy i wracamy na Litwę. Ale w lecie tu jest mega fajnie, tu też są właśnie knajpy nad tą rzeką, wszędzie w tych podwórkach, takie miejsca, jakiś street art, wiecie, tego typu murale tam właśnie gdzieś tam na zapleczach tych kamienic. No ale no jeszcze, może wyjrzę to jeszcze na ten zakręt, ale nie, no nic tu generalnie nie ma. Wracamy chyba tam, nie? No, czekajmy to na Czekaj, bo tu jest jeszcze plac taki zaraz jak na tym skrzyżowaniu. To jeszcze zaraz wyjrzymy na ten plac, może na tym placu coś się dzieje, chociaż nie spodziewam się. No więc zgodnie z przewidywaniami nic tam nie ma. Także wracamy do tej części Starego Miasta, która jest załadowana tymi wszystkimi świątecznymi ozdobami, bo tam jest naprawdę przepięknie. Jest 22, wybiła właśnie, więc stragany i jarmarki się pomału zamykają. My zrobiliśmy zakupy i pomału zmierzamy do kampera, ale absolutnie nie jest to koniec naszego dnia, bo oczywiście musimy jeszcze rozwiązać kwestię naszego ogrzewania oraz kwestię tego, że jesteśmy zastawieni przez jakiś samochód i nawet nie mamy za bardzo jak wyjechać, jeśli by się okazało, że to ogrzewanie nie działa na dobre. Więc czeka mnie otwieranie maski, grzebanie przy bezpiecznikach i taki tam spokojny, sobotni, bożonarodzeniowy wieczór. No cóż, sytuacja wygląda w ten sposób, że niestety ogrzewanie nie żyje. Próbowałem wszystkiego, także nie zostajemy na noc, to nie ma sensu. No i został jeszcze do rozwiązania problem z panem, który zaparkował jakby w ten sposób. Próbowałem nawet sobie tutaj wyjechać do tyłu, ale jest tak wysoki tutaj krawężnik, że nie mając w ogóle rozpędu, bo tam jest dosłownie 20 cm od tego samochodu, to nie jestem w stanie na niego wjechać, bo tam nie było tego samochodu, więc myślałem, że może wyjadę sobie tyłem. No więc no niestety stwierdziłem, że ewidentnie widać, że jest to złośliwe tutaj zaparkowanie. Gość się pewnie czuje jakimś tutaj dyrektorem parkingu, więc zadzwoniliśmy na 112. No i przyjechała policja. Co ciekawe, co w sumie jest spoko praktyką, oni w pierwszej kolejności kontaktują się z właścicielem, żeby po prostu przyszedł i zabrał samochód, jak jest taka sytuacja z parkowaniem jakaś. Co w sumie jest całkiem miłe ze strony aparatu państwa, że nie holują od razu, no bo właściwie mogliby, w Polsce pewnie tak to wygląda. A w momencie, że właściwie się nie uda skontaktować, no to wtedy dopiero holują samochód, więc w sumie nawet spoko. Chociaż w tym przypadku mam nadzieję, że jednak scholują mu ten samochód, bo ewidentnie jest to zrobione na złość. No i tak. Także czekamy na rozwój sytuacji i żeby ruszyć w drogę. Niestety nasz sympatyczny przyjaciel z Wilna nie odbierał telefonu. Jego matka ponoć odebrała i miała się z nim skontaktować, coś tam, ale w każdym razie nie udało się, także policja wezwała laweta i w ciągu 20 minut mają przyjechać, odholować samochód, także kolega rano będzie miał nieprzyjemną niespodziankę niestety, ale albo stety.
Jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz, mój drogi. A my jesteśmy godzinę w plecy zapewne i ruszamy w drogę. Powrotną, żeby już sobie tam dojechać do domu, bo doszliśmy do wniosku, że nie ma co się męczyć tutaj, za dużo byłoby przygotowań jeszcze, żeby teraz tą wodę wypuszczać na szybko, żeby nie zostawiać kampera z wodą bez ogrzewania na noc przy minus tam 5 na dworze. Więc doszliśmy do wniosku, że dobra, już skoczymy do domu, bo tak naprawdę jutro byśmy tu pewnie tylko sobie stali, zjedli śniadanie, przespacerowali się i tak już też wracali, a tak już będziemy mieć cały dzień w chacie, także szybki wyjazd, szybki wypad, szybki jarmark, ale zdecydowanie warto było, bo jarmark wileński jest dużo szerszym wydarzeniem niż same stragany, bo całe miasto tym żyje, jest masa różnych takich projektów pobocznych, które warto zaliczyć, zwiedzić, tu waluta świąteczna, bank świąteczny, jakieś pociągi jeżdżące po Starówce, piernikowe autobusy, koncerty, masa różnych wydarzeń kulturalnych. Super, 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 bardzo, bardzo polecamy. Pan tutaj ma trochę zabawy, bo tu jest bardzo mało miejsca i musi go tak trochę na ukos wciągnąć, bo tam z kolei na wprost też jest ma mało miejsca, żeby wjechać, bo to jest duża laweta. Także tu wyższa szkoła jazdy. No i nie odpuścili mu. Zapakowali ten samochód na lawetę, puścili nas. Także no niestety, chłopak ma lekcję chyba, że złośliwość nie popłaca. I żeby myśleć 2 razy, zanim się coś zrobi. No a my jedziemy, ruszamy w trasę. Zostawiamy trochę spruszone śniegiem Wilno. Trochę szkoda, bo pewnie rano byśmy mogli sobie to przejść, ale pewnie, biorąc pod uwagę, że się ociepla i w tej chwili jest raptem minus 1 stopień, to pewnie i tak to się stopnieje do rana i nie będzie tego białego koloru od razu z samego rana, więc jakoś chyba już co mieliśmy zobaczyć, to zobaczyliśmy. Wracamy. Miejmy nadzieję już bez dalszych przygód i do zobaczenia. Hej!